Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 9 tarík, 1 mac, 2026. Aziya de asé Mog bagi loiyóre Ruáingga koumoré jenosaid goijjé dé Mog bagi híbare. Aziya de asé maramarir modé, aziya alhamdulillah añára zittí, Mog bagiré añára dáfaiyí. Mog bagi, tuáñraré hoóide tuáñra ze añára Ruáingga zobinoré haríyoré tuáñra háiyoré honódin añára Arkanor zobinor modé tákite nodiyúm. Añárar zobin, añárar zobin sóoro boré dizzailé zagói, nodilé mutamuti tuáñraré zane táite nodiyúm. Mog bagiré huciyari dir. Ar Ruáingga koumoré ekkán baiccár modé mesej façaite saidde, Ruáingga koum, tuáñra ei ze kemfor modé tuáñra boói táki táki, hórat háiyoré, tuáñrar kolóforé mari nofélaiyó, zoldittú zoldi tuáñrar zobin, tuáñrar Arkane tuáñraré dhaker, zoldittú zoldi lamo gái. Añára ze zobinor modé sójida goittám, héçe de asé ítara cirik gorér. Añára ze zobinor modé añárar addada foddada bocóbac goijjé, zobin yían hári háfeler. Zoldittú zoldi Ruáingga koum tuáñra Arkanor zobinot lamo gái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.